Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul ma kuria. Puji Jahowa na sangap anjaha mardohar, hita ganupan na ringgas na marmega maruhur. Puji hita Tuhanta marhitei doding nomor 4, ayat 1, 4 tambah 5. Puji Jahowa tonduyhu, pasangap goranni, pakon ganup na marhosa mamuji hubani. Dodingkon hita ayat na palimahon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata simada kuasa ampa hasintongan, isuruh Ham do hanami manaksihon Ham ampa hasintonganmu bani goluhnami i dunia on. Tapi gati do hanami lang margogoh mandalankon in bani goluh i tanoh on. Gati do hanami mabiar bani resiko na sihol sidompakkononnami laho mangkajongjongkon hasintongan ampa rosuhmu i dunia on. Gati hanami taruyun bani na masa i tongah-tongahnami, gabe lang jongjong bani hata pakon habonaranmu hanami. Ra do homa biaran hanami bani jolma siparkuasa pakon na masa ase dompak Ham. Age pe ihatahon Ham ase balosan hubamu ase hubani na dong in. Ham Tuhan Naibata Bapanami, selaku gereja ampa na porsaya, hanami do itotapkon Ham pajongjongkon hasintongan, habonaron ampa damei i dunia on. Tapi gati hanami lang margogoh pajongjongkon hasintongan, keadilan, kebebasan, sonai age hak-hak ajasi manusia bani masyarakatnami. Bani hagalekon, hahurangan ampa dosanami mandalankon haganupan in, marpanganju ma Ham bennami. Ase margogoh hanami mandalankon harosuh ni uhurmu i dunia on. Bahen hasangapon ni goranmu, pakon gabe malas ni uhur ampa goluh bennami. Amen. Tangar hita ma bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Anggo isopotkon hita dosanta, hatengeran ni uhur anjaha bonar do Ia manasap dosanta ampa paborsih hita humbani haganup hagedukon. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul ma kuria. Paima isaksihon hita hata haporsayaon, mandoding hita nomor 149, ayat 1 tambah 2. Ham Sipagoluh au, parayak Ham au on, sai ulang Ham mandaoh humbagas uhurhon. Gogoh ni daroh in patorang bakku on, Tonduy pargoluh in manogu au tongtong. Dodingkon hita ayat na paduahon. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turuh nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani pargoluhan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Syalom ma hubanta haganupan, bapa inang, na maposo, sonai homa niombah nami sikolah minggu. Selamat mandihuti kebaktian live streaming hun GKPS Padang Bulan. Terlebih hubani nasiam jemaat na mandihuti via YouTube channel, sonai homa hun Facebook GKPS Padang Bulan. Mungkin adong ope hita na on ope mandihuti kebaktian hun GKPS Padang Bulan. Sahali nai hatahon hanami, selamat mengikuti ibadah ma hubani nasiam. Bapa, Inang, hita haganupan, tongtong do puji-pujian pakon tarima kasih hatahon hita bani Tuhan, halani das bani panorang on ope bere banta markebaktian ibagas na sehat. Tarlobih bani hasomanta na ibere penambahan usia 1 tahun, ai ma hasomanta na marulang tahun bani tanggal 9 das hubani 15 November 2022. Bapa Prima Panca Sipayung, tanggal 9 November, tanggal 11 November, Inang Grita Boru Tondang, Inang Nova Hasibuan, Inang Krisna Novelda Purba pakon Yuli Purba, tanggal 12 November. Bani tanggal 13 November, Inang Norita Mariana Girsang, Eunika Sabrina Damanik, pakon Matthew Andrew Saragih. Ai ma tanggal 13 November. Tanggal 14 November, Inang Nyonya Surya Dharma Purba. Tanggal 15 November, Inang Kasta Eva Sari Sinuraya, Katrina Sipayung, pakon Serin Emanuela Damanik. Panjang umur ma hubani nasiam, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan. Kebaktian partonggoan hun GKPS Padang Bulan totap ope ilaksanahon hita, ai ma partonggoan tanggal Jumat 20 November 2020, ipukah pukul 19.30, suhut ai ma sektor 1, sektor Jerusalem. Sipartugas parambilan Inang Sintua TM Boru Purba, paragenda Samas Paulina Lumbantoruan, tonggo syafaat Samas Rosma Silitonga, singer Samas Bin Saudin Saragih, Bapa John Sugiat Girsang, pakon Bapa Maruli Tua Purba, pemusik Samas Jan Saberlan. Iarapkon hanami ase haganup hita boi mandihuti kebaktian partonggoan on. Sermon kuria iadongkon hita bani hari Kamis, 19 November 2020, ai ma manangkasi sibasaon untuk tanggal 22 pakon 29 November. Haganupan iontang hanami hubani kuria, sonai terkhusus hubani Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan, ase mandihuti sermon on marhitei Zoom meeting. Na mangihut rapat pengurus wanita. Bani Minggu tanggal 15 November 2020 pukul 13.30, iadongkon do rapat pengurus wanita melalui Zoom meeting. Jadi iarapkon ase dihut ma haganupan pengurus wanita, sonai homa pengurus wanita sektor. Ai ma na laho manotapkon rencana kerja pakon anggaran keuangan tahun 2021. Sonai homa tanggal 17 November 2020, tepatni ma i hari Selasa, iadongkon do homa ni rapat anggota wanita. Ibuka pukul 17.00 atau pe jam 5 sore melalui Zoom meeting. Ase haganup ma wanita kuria on boi mandihuti rapat on. Na mangihut barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Ompung Yeslin Pakpahan Doli, simatua dalahi ni Bapa Albert Maikardo Sipayung, sektor 5, bani Rabu 11 November 2020. Alamat duka Pematang Siantar, janah domma isiuankon bani Sabtu 14 November 2020. Tonggohon hita ase keluarga na tinading ni orang tua on beras tarapoh. Ipasingat hanami use untuk program kerja tahun 2021, halani sihol ma bahenonta sinode jemaat, ai ma untuk program kerja pakon anggaran tahun 2021. Jadi arapkon hanami hubani haganup pengurus seksi, tumpuan, sonai homa KMB pakon KMS ase mempersiapkon program kerja ni bei. Ijalo hanami ma program ai sidokan 22 November 2020. Nah, terakhir, COVID-19, perkembanganni i Provinsi Sumatera Utara, sonai homa tingkat Kota Madya Medan. Tingkat Provinsi Sumatera Utara martambah do ibagas saminggu on 542 halak, atap pe rata-ratani 77 halak per hari na terkonfirmasi positif. Kota Madya Medan 150 halak, atap pe 21 halak per hari. Halani ai sadalan hujai, totap ma hita mandihuti protokol kesehatan na domma itotapkon pemerintah, manggunahon masker, manjaga jarak, pakon gati mamburuhi tangan. Nai ma tingting banta sadari on, andohar ma Tuhan mamasu-masu pargoluhanta, horjanta ibagas saminggu on. Shalom, Tuhan memberkati. Martonggo ma hita. Bapa kami yang bertakhta di kerajaan surga, Bapa yang kami kenal melalui Anak-Mu Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami, kami sungguh bersyukur memuji Engkau ya Tuhan, jika sampai saat ini Engkau masih memberikan napas kehidupan kepada kami ya Tuhan, yang mengikuti ibadah kebaktian dari GKPS Padang Bulan ini ya Bapa. Di mana pun kami berada, kami sungguh bersyukur ya Tuhan. Karena kesempatan demi kesempatan masih Engkau berikan untuk memuji, berdoa, dan memuliakan nama-Mu ya Bapa. Bapa yang baik, kami percaya bukan karena kekuatan dan kehebatan kami ya Tuhan, tetapi itu semua hanya anugerah-Mu kepada kami pribadi lepas pribadi yang mengikuti kebaktian ini ya Tuhan. Bapa yang di surga, kami juga bersyukur kepada-Mu secara khusus buat saudara-saudara kami, baik yang kami sebut dalam tingting yang berulang tahun sepanjang minggu ini maupun yang tidak kami sebut nama mereka satu persatu ya Tuhan. Kiranya Engkaulah menambahkan kasih setia-Mu, berkat-Mu, kesehatan kepada mereka ya Tuhan, supaya semakin hari semakin mereka boleh syukuri atas penyertaan-Mu di dalam kehidupan mereka ya Tuhan. Bapa yang baik, saat ini ya Tuhan kami rindu berdoa kepada-Mu buat seluruh rangkaian tingting yang boleh kami sampaikan, program kerja yang ingin kami laksanakan ya Tuhan. Kiranya ya Tuhan, Engkaulah turut campur tangan di dalam semuanya itu ya Tuhan. Biarlah setiap kegiatan demi kegiatan yang diselenggarakan oleh setiap seksi maupun tumpuan yang ada di GKPS Padang Bulan ini ya Tuhan, hanya untuk kemuliaan-Mu saja ya Tuhan. Kau berikan kekuatan kepada mereka-mereka yang mengambil bagian dalam setiap kegiatan-kegiatan tersebut ya Tuhan. Bapa yang baik, terlebih juga kami berdoa kepada saudara kami yang mengalami duka cita karena ditinggalkan oleh orang yang mereka kasihi ya Tuhan. Kiranya Engkaulah memberikan penghiburan kepada mereka ya Tuhan, supaya mereka boleh pulih, cepat pulih, dan senantiasa berpengharapan kepada-Mu ya Tuhan. Bapa yang baik, saat ini juga kami mau berdoa kepada-Mu ya Tuhan, buat rencana kerja GKPS ya Tuhan, di mana tanggal 18 sampai tanggal 22 November akan diadakan Sinode Bolon ya Tuhan, yaitu untuk laporan pertanggungjawaban dan juga pemilihan pimpinan pusat kami ya Tuhan. Bapa yang baik, kami berdoa kepada mereka-mereka panitia yang secara khusus ditunjuk untuk menyelenggarakan acara ini ya Tuhan. Engkau yang memberkati mereka ya Tuhan, Engkau berikan hikmat kepada mereka ya Tuhan, supaya sinode dengan metode virtual yang baru pertama sekali diadakan ini ya Tuhan, boleh berjalan dengan baik ya Tuhan. Begitu juga seluruh peserta, anggota Sinode Bolon, Kiranya Engkau berikan kesehatan kepada mereka, ya Tuhan, kekuatan kepada mereka, sehingga mereka secara keseluruhan, baik pendeta, penginjil, perutusan Sinode Bolon, dan yang lainnya, ya Tuhan, boleh mengikuti sinode ini dengan baik, ya Tuhan. Kami sangat rindu, ya Tuhan, Engkau berkati GKPS ini, ya Tuhan. Gereja yang menjadi berkat di tengah-tengah bangsa Indonesia ini, ya Tuhan. Gereja yang bertumbuh melalui setiap bidang-bidang, baik itu seksi-seksi yang telah dibentuk, ya Tuhan. Bapa yang baik, biarlah pemimpin yang akan terpilih ke depan, ya Tuhan, pemimpin yang benar-benar yang takut akan Tuhan, pemimpin yang benar-benar membawa masyarakat GKPS ini hanya untuk bertumbuh dalam kebenaran-Mu, ya Tuhan. Bapa yang baik, kami juga mau berdoa kepada-Mu saat ini buat pilkada serentak di Indonesia ini yang akan diadakan pada tanggal 9 Desember 2020, ya Tuhan. Engkaulah juga yang memberkati seluruh aparat pemerintah, secara khusus KPU yang bertugas menyelenggarakan pemilu serentak ini, ya Tuhan. Kami rindu semuanya boleh berjalan dengan baik, ya Tuhan. Seluruh masyarakat boleh menggunakan hak pilih mereka, ya Tuhan, sebagai bentuk tanggung jawab mereka untuk memberikan aspirasi untuk kemajuan kota, kabupaten, di mana pun kami berada, ya Tuhan. Bapa yang baik, kami juga mau berdoa saat ini kepada-Mu buat anak-anak kami, ya Tuhan. Niombah kami yang sedang studi, kiranya Engkaulah yang memberkati mereka, ya Tuhan. Biarlah hikmat kepintaran yang daripada-Mu, ya Tuhan, dalam situasi proses belajar jarak jauh ataupun daring, ya Tuhan, mereka boleh menikmati, mereka boleh serius menjalaninya, Tuhan. Begitu juga bagi saudara-saudara kami yang menantikan teman hidup, Engkau juga yang menolong mereka, supaya mereka boleh menemukan jodoh mereka yang tepat, ya Tuhan. Bagi anak-anak kami yang sedang menantikan keturunan, ya Tuhan, Engkau turut campur tangan di dalam setiap kerinduan mereka untuk memperoleh keturunan, ya Tuhan. Berkat yang daripada-Mu di tengah-tengah keluarga mereka, ya Tuhan. Kiranya Engkau berkati kehidupan mereka, ya Tuhan. Biarlah Engkau turut campur tangan dalam setiap usaha-usaha yang mereka lakukan untuk memperoleh keturunan, ya Tuhan. Bapa yang baik, bagi kami seluruh jemaat-Mu yang sedang dalam pekerjaan juga, ya Tuhan, Kau berikan kemampuan kepada kami untuk bekerja sesuai dengan kehendak-Mu, takut akan Engkau, ya Tuhan. Melakukannya dengan penuh integritas, ya Tuhan. Bapa yang baik, kami juga rindu berdoa kepada-Mu, ya Tuhan, buat Opung Almendo Simbolon yang saat ini sedang dalam perawatan di Rumah Sakit Vita Insani, ya Tuhan. Kau berkati Opung Almendo ini, Tuhan. Orang tua kami ini, di dalam masa tuanya, ya Tuhan, kerinduan kami dia boleh memperoleh kesembuhan, ya Tuhan. Kau berkatilah setiap tim medis dan juga obat-obatan yang dikonsumsi. Begitu juga, ya Tuhan, setiap keluarga yang menjaga, merawat, supaya semuanya, ya Tuhan, boleh mendukung untuk kesembuhan orang tua kami ini. Bapa yang baik, kami menyadari akan segala dosa pelanggaran kami, ya Tuhan. Kiranya Engkaulah menguduskan, menyucikan kami, ya Tuhan. Inilah doa kami, kami sebentar lagi akan mendengarkan firman-Mu yang akan disampaikan oleh juak-juak-Mu, ya Tuhan, inang penginjil kami, supaya sungguh firman-Mu itu boleh bertumbuh, berakar, dan berbuah di dalam kehidupan kami. Di dalam dan demi Anak-Mu Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Sihol manjalo hata ni Tuhan hita, na binobahon ni inang penginjil wanita Narsinta boru Manik, pasirhir hita uhurta, mandoding hita Haleluya nomor 442, ayat 1 tambah 2. Bai pardalanan ni goluhku, ningon do Jesus i lambungku. siang ni ari, anggo lang Jesus i lambungku manondangi. Ai Ham Tuhan, panondang na totap, na manondangi uhur na golap. Mega ma dalan ai, sisatunggung jagat, ai Ham ma doguan, ai dalan na liat. Ai ma dalan ni goluhku, ingkon do Jesus i lambungku, totap do tong huidah siang ni ari, anggo lang Jesus i lambungku manondangi. Ge pe buei roh parmaraan, seng pala ahu be sai songgotan. Lombang na bagas butu-butu hudalani. Dodingkon hita ayat na paduahon. Ge pe buei roh parmaraan, seng pala ahu be sai songgotan. Lombang na bagas butu-butu hudalani, hubotoh Jesus tongtong mangkasomani. Ai hata-Mu Tuhan, panondang na totap, na manondangi uhur na golap. Mega ma dalan ai, sisatunggung jagat, ai Ham ma doguan, ai dalan na liat. Ge pe buei roh parmaraan, seng pala ahu be sai songgotan. Lombang na bagas butu-butu hudalani, hubotoh Jesus do tongtong mangkasomani. Martonggo ma hita. Tangkas torang do ibotoh hanami, Ham do tongtong na manogu-nogu, na mangiring-iring hanami, ase selamat hanami Tuhan, ibagas pardalanan ni goluhnami, na tongon buei mandompakkon bagei-bagei ni hamaholon. Tapi porsaya do hanami, kuasa ni Tonduy-Mu tongtong na manuntun hanami. Boi Tuhan, idompakkon hanami haganupan in, marhiteihon ni na marhasomankon Ham. Ai do homa age na manjadi malas ni uhur bannami bani panorang on. Firman Tuhan senantiasa yang menjadi kekuatan ibagas goluhnami, pabayuhon gogohnami, ibagas na laho manoruskon pardalanan ni goluhnami on. Age pe sonaha tongon ngalutni buei ni gok ni pergumulan, tapi monang do hanami ibagas na melewati haganupan in, ai ibotoh hanami, tangan-Mu na gok hagogohon in do na manogu-nogu hanami. Holong ma Ham bannami Tuhan, lewat firman-Mu na sihol ijalo hanami, lambin toguhni ma ampa haporsayaonnami Bamu. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Ambilan banta bani panorang on tarsurat bani Jeremia bindu 29 ayat 1 das hubani ayat 7, sonon ma tarsurat bani Bibelta. Surat ni Jeremia hubani halak na tarbuang i Babel. On do hata ni surat ni si Jeremia, nabi ai, na tinongosni hun Jerusalem, bani pangintuai-pangintuai ni na tarbuang ai, ampa bani malim-malim, nabi-nabi, ampa haganup bangsa ai, na binoan ni si Nebukadnesar hu habuangan hun Jerusalem hu Babel. Ai ma dob tarbuang hun Jerusalem Raja Jekonya, inang ni raja ai, juak-juak ni na sangap-sangap ni Juda, ampa tukang hayu, ampa tukang bosi. Itongos do surat ai marhitei si Eliasa, anak ni si Sapan, ampa marhitei si Gemaria, anak ni si Hilkia, na sinuruh ni si Sedekia, raja ni Juda, hu Babel, hubani si Nebukadnesar, raja ni Babel. Hatani, sonon do hata ni Jahowa Sebaot, Naibata ni Israel, hubani haganup na tarbuang, na tarboan hun Jerusalem hu Babel. Pajongjong hanima ma rumah, lanjar iankon ma. Pungkah hanima ma juma, anjaha pangan ma gogohni. Mambuat boru ma, ase maranak marboru hanima. Paompo hanima anaknima, anjaha borunima palaho hanima, ase tubuhan anak, tubuhan boru sidea. Manggompari ma hanima ijin, ulang ma manginsurut. Porluhon hanima ma hadoharon ni huta pambuanganku bannima, anjaha apiti hanima ma sidea i lobei ni Jahowa, ai ibagas hadoharon ni sidea ai, dihut do hanima mardohar. Tibar jai ma dasni. Horas ma hubanta, bapa inang haganupan na maposo, na totap setia mengikuti ibadahta, age pe hun rumah pakon bani ianan na legan. Hita haganupan hun sisi hajolmaon, anggo na igoran tarbuang atap pe habuangan, secara psikologis domma mintor boi ai mempengaruhi pargoluhanta. Boi do gabe menurun semangatta, galek haporsayaonta, halani ibagas pikiranta, kebebasan berbagai bidang kehidupan tidak lagi normal. Na dobni boi patubuhkon ketertekanan jiwa dan raga kita. Tontu sonai ma homa na terjadi bani bangsa Israel panorang ijia. Anggo ibandingkon hita pakon keadaanta sonari on, goluhta lebih kurang 9 bulan i rumah ma hita beribadah. 9 bulan lebih kurang semasa pandemi COVID-19, i rumah ma hita beribadah dan segala aktivitas kita terbatas adanya. On sesuai hubani anjuran pakon protokol kesehatan. Na hita haganupan, bangsa Israel bani panorang ijia, kehormatan dan marwah ni sidea sebagai umat pilihan Tuhan pe domma mago. Halani idogei-dogei, italuhon pakon ibahen bangsa Babel kehancuran bani Jerusalem i lobei-lobei ni sidea. Bayangkon hita, Setelah dihancurkan kota Jerusalem pakon rumah panombahan na sonai jengesni ipauli Raja Salomo, ternyata sidea haganupan iangkut Raja Nebukadnesar hu Babel. Anggo manurut buku Daniel, sidea na ibuang ataupun na iangkut hubani pembuangan Babel ai, ai ma oknum-oknum pakon halak na sangap-sangap yang memiliki sumber daya manusia na cukup, pakon integritas yang cukup tinggi. Ai mase, anggo piga-piga termasuk nabi-nabi, Daniel, Hanaya, Misael, pakon Asaria, anggo manurut Daniel 1 ayat 1 das hubani ayat 7 ai, sidea tarbuang hu Babel. Ampa anggo bani Hesekiel 1 ayat 1 das hubani ayat 2, nini ijai, Hesekiel pun ikut serta itawan hu Babel. Nah, hita haganupan, age teks ni ambilanta on nongkan bani ayat 1 das hubani ayat 3 ai pe ihatahon do, ise-ise do deba na tarbuang hu Babel ai, nini, pangintuai-pangintuai, malim-malim, raja-raja, nabi-nabi, ampa haganup bangsa ai. Boi ibasa hita ai bani 2 Raja-raja 24 ayat 10 das hubani 17. Nah, hita haganupan inang, berarti na tading hinan i Jerusalem, pitah na tingkat ekonomi pakon na kelas kehidupanni terbelakang mando. Kita katakanlah di bawah garis kemiskinan mando na tading ibaen sidea. Hita ganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, tongon do ai, pembuangan ai gabe pembelajaran iman yang sangat mahal bani sidea. Itu kita garis bawahi. Ai halani pargoluhan na daoh humbani harosuh ni Tuhan do, ase terjadi pembuangan ai dengan segala konsekuensinya na maningon idompakkon sidea i habuangan Babel. Bapa inang kuria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, itongos Nabi Jeremia suratni on, na ialamatkon hubani haganup na tarbuang ai, laho mamparsahapkon, laho mambere semangat, laho mangapohi, sekaligus pakon mangajari, sonaha do na patut sikap ni sidea, sanggah i habuangan Babel ai. On na pertama ididah hita. Supaya bangsa itu tahu apa yang harus mereka lakukan. Na mangihut, sekaligus homa laho menjawab nubuat nabi-nabi palsu bani panorang ai na mangkatahon bahasa bangsa Israel hanya 2 tahun do tarbuang i habuangan ai. Dob ai iboban Naibata ma use sidea mulak hu Jerusalem. Ternyata itu tidak benar. Jeremia 28 ayat 2 das hubani ayat 3. Nubuat palsu ai sasintongni, anggo terpengaruh bangsa ai, boi mambahen umat Israel tidak mampu bersikap realistis ibagas goluhni dan memiliki sikap apatis yang melalaikan pekerjaan dan mengabaikan upaya-upaya konstruktif untuk menata kehidupan ni sidea kembali. On ma anggo nabi palsu ai do na itangihon sidea. Na ai do na sihol sobuton ni Jeremia, ulang sampai terpengaruh bani nabi palsu ai. Ulang sampai optimis, sesat, dan sesaat bangsa ai halani na manangihon ajaran ataupun himbauan ni nabi-nabi palsu bani panorang ai. Tapi nini ijai sebaliknya, diperlukan kesabaran menunggu keputusan pemulangan oleh Allah dan yang berasal dari Allah. Ai bayangkon hita Bapa, anggo nongkan ibaritahon, igosipkon do hanya 2 tahun do sidea marianan i habuangan Babel, tapi ternyata mereka harus menjalani masa-masa pembuangan selama 70 tahun lamanya. Ai ma na isobut bani ambilanta on, ayat 1 das hubani ayat 3. Tongon, anggo secara hajolmaon, borit do pangahap ni sidea manangar ai. Tapi ai ma na maningon idalani dan dilewati bangsa itu. Makani ipungkah do surat ni Jeremia on marhite hata, sonon do hata ni Jahowa. On porlu igarisbawahi hita. Sonon do hata ni Jahowa Sebaot. Beginilah firman Tuhan. Artini ai, petunjuk Tuhan totap menjadi dasar aha na sihol horjahonon ni bangsa ai ketika mereka i habuangan Babel. Ternyata iajari janah ituntun do sidea. Ai ma ase nini parlobei, pajongjong hanima ma rumah. Lanjar iankon ma. On ma parentah ni Naibata na parlobei. Anggo ididah hita hun segi parentah ni Naibata ai sasintongni, bahasa na rap pakon Naibata do sidea age pe i habuangan Babel. Age pe ija sidea marianan, Tuhan tetap memantau kehidupan ni sidea. Lang songon perasaan ni sidea sadokah on, ketika mereka i habuangan Babel, sepertinya Tuhan itu lepas tangan dari kehidupan ni sidea. Lang sonai hapeni. Ase anggo jongjong ma sebuah rumah, age pe i huta Babel, itu artinya ijai ma huta ni sidea, ijai ma sidea marianan. Ase anggo ijai sidea marianan, ijai ma sidea membangun rumah dan membangun kehidupan yang akan datang. Anggo domma jongjong rumah, lang huboto pengalaman nasiam bapa inang, pengalamanta haganupan. Anggo domma jongjong sebuah rumah, lang soal ukuran besar kecil atau bangunan yang serba mewah, tetapi adong do perasaan tenang tersendiri bagi kita untuk mangiankon rumahta ai. Ada perasaan tenang dan nyaman. Na ai do na sihol isobut hubani sidea. Ibagas rumah ni sidea ai ma sidea bersekutu pakon Tuhan. Ibagas rumah ni sidea ai ma sidea marriah pakon merencanahon segala sesuatu apa yang harus mereka lakukan ke depan hari. Jadi sidea sasintongni memang domma adong sidea hampir 2 tahun marianan i habuangan Babel, tapi ternyata mereka belum berbuat apa-apa. Soh ope lalap sidea, sepertinya mereka menyesali keadaan yang terjadi. Halani ai do ase ihatahon bani teks ni ambilanta on, bangkitlah, pauli ma bam sada rumah na parlobei. Pauli bam. Artinya, tataplah kehidupan yang akan datang. Ulang lalap soh, ulang lalap lang mampu beradaptasi dengan tempat yang baru, ai ma habuangan ni sidea bani panorang ai. Hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, ra age hu tongah-tongahta bani panorang on pe, ketika kita berada di sebuah tempat dan mengalami persoalan hidup yang pelik, butuh do hita tuntunan, butuh do hita topangan, butuh do hita isisei Tuhan, bahkan yang membangkitkan kembali semangatta use, ai ma marhite hata ni Tuhan dan marhite na manangihon firman Tuhan. Ai do na jumpah hita bani teks ni ambilanta on. Dob konsi ai na mangihut isobut, pungka hanima ma juma anjaha pangan ma gogohni, kan? Maningon marhorja laho membangun pargoluhan ari-ari. Ai halak na marhorja do na boi jumpahan aha na porlu bani goluhni. Dob konsi ai, horja ai pe bagian humbani ibadah pakon ketaatanta do ai bani parentah ni Tuhan. Ai do ase nini bani 2 Tesalonika 3 ayat 10b ai, barang ise na so marhorja, ulang ma ia mangan. Jadi firman Tuhan pe jelas do mangkatahon, barang siapa yang tidak bekerja, janganlah ia makan. Aha na hinorjahon ni sidea, tontu ai do dalan ni Jahowa mangondoskon pasu-pasu bani bangsani. Age homa das hubani marhite na manggoluh use bagah-bagah ni Naibata bani bangsa ai, na ijanjihon bani ompung ni sidea si Abraham hinan, nini ijai, gokan ni ginompar ni sidea do tanoh on. Hita ganupan, janji ai torus do berlaku dan diwujud nyatakan age pe i habuangan Babel sidea. Lang hape gabe terhambat, lang hape gabe tarambat rencana ni Naibata untuk mambahen yang lebih baik ibagas goluhta on, sekalipun banyak sasintongni kendala-kendala na iperhadapkon bani goluhta. Ai do ase nini ijai nongkan, iparentahkon sidea ase mambuat boru, ase maranak, marboru, paompohon, palahohon, ase tubuhan anak, pakon tubuhan boru sidea. Jadi i tongah-tongah ni situasi na lang normal, tetapi iajari, ibobai do sidea untuk hidup menjadi normal. Kan songon hita bani panorang on sasintongni, lang normal anggo secara lingkungan banta. Tene, hu gareja pe maningon marjaga-jaga, hu gareja pe maningon marmasker, i rumahta be hita torus, kan? Tapi nini bani teks ni ambilanta on, orang-orang bangsa ni Naibata iajari untuk tetap hidup normal sekalipun di tengah-tengah keadaan yang tidak normal pangahap ni sidea. Halani lang songon na i Jerusalem be goluh ni sidea, tetapi pargoluhan harus tetap berlangsung. Nah, regenerasi orang-orang percaya tetap do berkesinambungan dan berkelanjutan. Lang putus generasi orang-orang percaya, sekalipun dihempang dengan keberadaan i sekitar ni sidea. Ase hita haganupan taridah do na ipasu-pasu Naibata do goluh ni sidea, age pe i Babel sidea marianan. Tapi anggo panramotion pakon pasu-pasu ni Naibata ai, dos do songon sanggah sidea i Jerusalem. On na gati mungkin ilupahon termasuk bangsa ai bani panorang ijia. Ai ma ase anggo ididah hita teks ni ambilanta on, age pe itawan bangsa ai, tapi kuasa ni Naibata lang ongga boi itawan atau italuhon. Secara kerajaan dunia, bangsa Israel italuhon penguasa dunia bani panorang ai. Terbukti do ai, bangsa ai totap do di bawah kuasa dan kendali ni Naibata pardalanan ni goluh ni sidea. Das hubani masa depan na dob itotapkon Naibata, lang ongga lang saut. Age pe situasi hita haganupan COVID-19 on, bukan berarti kalah kuasa ni Naibata. Entah kita mengimani itu. Hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta. Masa-masa COVID-19 on, jangan sampai ada yang beranggapan bahwa kuasa Allah, kuasa ni Naibata, talu. Tapi na sihol ipindohon hubanta adalah kesatuan pakon keaktifanta laho mangurupi pamarentahta, marhite na totap taat bani anjuran pemerintah. Jadi sebagai sumbangsihta sasintongni, anggo bani teks ni ambilanta on isobut ijai, torus martonggo. Torus martonggo. Gereja punya tanggung jawab moral i tongah-tongah ni negaranta on. Negara kita sekarang memiliki permasalahan yang serba kompleks salian. Tene, persoalan kesehatan na berdampak hubani persoalan ekonomi. Bahkan das hubani persoalan keamanan. Halani meningkat kejahatan karena dampak dari COVID-19, ai bahat halak na lang be marhorja, na lang be mandapot penghasilan seperti biasani. Hita haganupan kuria na hinaholongan ni Tuhanta. Anggo ididah hita bani teks ni ambilanta on, haganupan do parentah ni Naibata ai saut. Tetapi na parlobei ai ma na marpardomuan hubani goluh ni sidea siganup ari. Kan dob konsi ibangun rumah, ipungkah horja juma, dob konsi ai use marginompari ma sidea. Kita lihat di sana, kehidupan ni sidea siganup ari domma tertata dan terarah. Sudah tertata dan terarah kembali kehidupan ni sidea. Anggo pakon hata na legas sobutonta, domma totor use sidea manggoluh. Lang be ragu-ragu, tene, lang be ragu-ragu sidea ibagas na mandalani pargoluhan ni sidea. Nah, ase na mangihut isobut ijai, ulang lupa hita manonggohon ija hita marianan, manonggohon keadaan ni negaranta on. Banggal tumang do hape hajongjongan ni umat Tuhan, age bani panorang ijia, age das banta bani panorang on. Halani ai kehadiran ni orang-orang percaya maningon do mamboban pakon patandahon ise do sidea ai. Patandahon kuasa ni Naibata i tongah-tongah ni bangsa na lang mananda Naibata. On ma fungsi kehadiran, kontribusi na boi ibere sidea. Na boi ibaen sidea, ipataridahkon sidea i tongah-tongah ni habuangan Babel ai. Jadi mereka bukan kecil, sekalipun mereka sebagai bangsa yang ditawan, tetapi ternyata mereka bukan kecil. Ayat 7 ihatahon ijai, ayat 7 anggo isobut ijai nini bani bahasa Simalungun, porluhon hanima ma hadoharon ni huta pambuanganku bannima, anjaha apiti hanima ma sidea i lobei ni Jahowa. Ai ibagas hadoharon ni sidea ai dihut do hanima mardohar. Bayangkon hita, begitu besar harapan ni Tuhan humbani umat na hinaholonganni untuk berperan serta mendatangkan kebaikan i tongah-tongah ni negara, i tongah-tongah ni ija hita marianan bani panorang on. Begitu besar harapan ni Naibata banta bani panorang on na laho patalarhon hajongjonganta selaku umat na porsaya i tongah-tongah ni dunia on. Hita haganupan na mangihut isobut ijai, taridah ma nilai plus ni halak na porsaya in, lang dos pakon na i dunia on. Mase? Halani nini ijai, sidea belajar mansarihon halak na legan. Jadi fokus ni pargoluhan ni sidea, lang pitah memandang diri sidea sebagai orang yang baru menata kehidupan. Lang be ai. Tapi mereka justru berangkat mengadakan misi laho mangurupi halak na legan nongkan ai, tarlobih ma ai parohkon kesejahteraan bani ija sidea marianan. Halani aha nini ijai, anggo sihol nasiam sejahtera, maka maningon do nasiam mensejahterakon kehidupan ija nasiam marianan. On ra na gati terabaihon ibagas goluhta. Tene, gati terabaihon ibagas goluhta. Sepertinya anggo domma sejahtera goluhta pribadi, goluh ni keluargata, sungkup ma sonai tumang. Padahal tuntutan firman Tuhan lebih daripada itu. Lang adong alasan banta, au pe hurangan ope, au pe baru membangun ope, au pe baru mamboli an on ope. Ternyata itu tidak berlaku. Halani aha? Nini ijai, maningon do riap marhadoharon. Songon temanta na mangkatahon, nini bani topikta ai, pasautkon goluh na rap marhadoharon. Goluh na rap marhadoharon. Bapa, inang, na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, ulang malas uhurta, anggo goluhta mardohar, tapi goluh ni tetanggata, goluh ni halak na legan mungkin melarat. Anggo goluhta marhasungkupan, goluhta bermewah-mewah, tapi goluh na i sekitarta mungkin semakin miskin ibandingkon hita pakon ambilan partonggoan. Tene, ibandingkon hita pakon ambilan partonggoan, bagaimana orang kaya itu tidak punya hati dan justru memeras kehidupan orang-orang miskin, kehidupan orang-orang yang dijadikannya budak. Tontu teks ni ambilanta on mengangkat harkat ni haganupan jolma. Tene, mengangkat harkat ni haganupan manusia. Lang adong na imarjinalhon, lang adong na inomorduahon. Semua sama rata di hadapan Tuhan kita Yesus Kristus. Ase hubanta haganupan na gabe pangujungi, gereja hadir dan terpanggil mangusahahon kesejahteraan ni kota ija pe marianan. Ulang sungkunhon hita, aha na dob ibaen gereja, aha na dob ibaen GKPS hubanta, tapi sungkun hita ma, aha do partisipasi nami na laho mambahen kesejahteraan i tongah-tongah ni negara on. Aha do partisipasi nami na laho pabanggalhon kuria GKPS, bukan malah bersungut-sungut songon na gati ididah ataupun ibasa hita bani medsos. Tidak. Tetapi kita punya tugas dan tanggung jawab pribadi lepas pribadi untuk menyatakan siapa kita sebenarnya. Anggo tongon do hita on na ipake Naibata untuk mendatangkan kebaikan, untuk pasadahon, lang laho mangerap, songon bangsa Israel bani panorang ai, mampu pasadahon diri ni sidea pakon bangsa na tarbuang ai. Maka begitu juga dengan kita pada saat ini. Ija adong perpecahan, mari kita hadir membawa misi kita untuk menyatukan yang terpecah belah. Anggo adong, ija adong kemiskinan, mari kita hadir untuk mengatasi kemiskinan tersebut dengan berbagai potensi dan talenta na adong banta. Anggo sonai, baru ma gereja na manggoluh, gereja yang hidup, gereja yang membawa damai sejahtera i tongah-tongah ni dunia on, bahkan i tongah-tongah ni negara Indonesia on. Amin. Martonggo hita. Tuhan Naibata Bapa nami, iampehon Ham do hubannami tugas tanggung jawab na laho mamboban malas ni uhur, na laho menyatuhon na merap i lobei-lobei-Mu halani situasi pakon keadaan. Mampu hanami Tuhan menyatuhon dirinami, pasadahon dirinami pakon halak na lang sahulanan, sakelas, salevel, sahaporsayaon pakon hanami, marhite na boi hanami tongon nyaman dan tenang menjalani kehidupan ija pe hanami marianan. Halani gok bani kuasa-Mu do, anjaha i toruh ni kuasa-Mu do haganupan i sudut-sudut ni dunia on pe, kuasa-Mu totap do nyata Tuhan. Tarima kasih Bapa, tarima kasih Tuhan. Pake Ham hanami songon harosuh ni uhur-Mu, janah laho mewujud nyatahon harosuh ni uhur-Mu i tongah-tongah ni dunia on. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amin. Bapa inang, sonari ondoskon hita galanganta marhite hata ni Naibata na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14, galangkon ma banggal ni uhurmu bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta, janah irik mandoding hita Haleluya nomor 264, ayat 1 das hubani ayat 2. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, pardear layak janah na unjah hu bennami. Humbamu do ijalo hanami hagoluhan pakon haganup pasu-pasu bani goluhnami. Sonari iondoskon hanami ma in, marhite panggalangonnami in. Jalo janah pasu-pasu Ham ma in ganup. Sai tambahi Ham ma pasu-pasumu, pakon holong ni atemu hu bennami, hu lobeian on. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu, i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajoan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu hamuliaonni, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan na binahenni ai. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta be. Amen. Horas ma hubanta haganupan, tarima kasih. Domma riap hita mandihuti ibadahta bani panorang on. Iarapkon hanami minggu na roh on pe totap ope hita mengikuti ibadah live streaming lewat channel GKPS Padang Bulan bani panorang pakon waktu na sarupa. Horas.